Terkadang kecantikan membawa berkah, namun terkadang pula kecantikan itu membawa musibah. Seorang mantan model cantik meregang nyawa di sebuah hotel. Inilah kisahnya: seorang mantan model cantik, Divya Pahuja. Kelahiran tahun 1997. Seorang penduduk Baldev Nagar di sektor 7 Haryana, India, yang memiliki cita-cita menjadi model sejak kecil, dilaporkan hilang oleh keluarganya. Setelah ponselnya tidak bisa dihubungi, Naina, saudara perempuan Pahuja, yang datang ke kantor polisi untuk melaporkan karena mencurigai sesuatu telah terjadi pada saudaranya. Dia mengatakan kepada polisi bahwa saudara perempuannya terakhir kali hadir ke acara pada tanggal 2 Januari tahun 2024 di Hotel City Point di Gurgaon India. Hotel itu milik seorang pria yang berusia 54 tahun bernama Abhijit Singh. Petugas polisi yang menerima laporan itu kemudian datang ke lokasi hotel untuk menyelidiki. Setibanya di sana, petugas menemukan noda darah pada tangga hotel. Kemudian petugas memeriksa rekaman CCTV. Melalui CCTV akhirnya terungkaplah Divya bersama pria Abijit Singh sedang berdiri di depan meja resepsionis hotel. Lalu ada dua sosok pria sedang menyeret jenazah menuju pintu masuk utama hotel dan memasukkannya ke dalam mobil BMW berwarna biru. Kemudian petugas polisi melanjutkan penyelidikannya. Mengingat Divya Pahuja pada 8 tahun lalu saat dia berusia 19 tahun pernah memiliki hubungan asmara dengan seorang gangster yang sangat terkenal bernama Sandep Gaduli. Yang mana pada bulan Februari tahun 2016 sebelum Sandep tewas dia sedang menginap dengan Pahuja dan dua kaki tangannya di sebuah hotel di Mumbai. Para petugas polisi hari itu sedang memantau pergerakannya hendak akan menyergap Sandep yang sembunyi di dalam hotel itu. Lebih dari 20 kasus kejahatan yang melibatkan gangster Sandep Gadoli sehingga dia menjadi orang yang paling dicari oleh polisi. Dan polisi akan memberikan hadiah uang yang cukup besar bagi siapa saja yang bisa memberikan info tentang keberadaan Sandep, tim polisi Gurgon yang siap menyergap hari itu, kemudian memburu ke kamarnya. Menurut pengakuan polisi, saat penyergapan mereka melihat Sandep sedang terbaring di tempat tidur, namun setelah petugas polisi mendekatinya, Sandep mengambil pistol di bawah bantalnya, sehingga baku tembak pun terjadi, dan Sandep akhirnya tewas. Namun saat itu banyak kejanggalan dalam kasusnya sehingga keluarga korban tidak mempercayai keterangan polisi. Kemudian dibentuklah tim investigasi khusus oleh kepolisian Mumbai untuk menyelidiki. Para tim investigasi khusus menemukan ada tiga slide rekaman CCTV yang menunjukkan kejanggalan. Pada slide pertama, menunjukkan mereka merusak CCTV hotel. Lalu slide kedua ada dua polisi di depan pintu kamar hotel berdiri tidak membantu Gadoli yang saat itu sedang sekarat. Dan pada slide terakhir menunjukkan petugas polisi sedang meletakkan senjata pada tangan Gadoli. Berdasarkan bukti-bukti pelanggaran penangkapan yang tidak sesuai SOP itu, para penyelidik tim investigasi khusus kemudian melakukan penangkapan pada delapan orang pelaku. Di antaranya para petugas polisi, pejabat polisi Gurgon, Divya Pahuja, dan Sonia, ibunya Divya Pahuja. Tim investigasi khusus mengklaim bahwa saat itu Divya Pahuja menemani Gadoli dalam perjalanan ke Mumbai sebagai cepu dan memberitahu polisi tentang lokasi mereka melalui pesan ponsel yang dia kirim pada ibunya menggunakan kata sandi yang menjelaskan apakah Gadoli bersamanya dan informasi lainnya dalam persidangan kasus tewasnya Sandip terbukti fakta yang tidak bisa dibantah lagi Divya dinyatakan melakukan pertemuan palsu menjadi cepu demi mendapatkan hadiah uang yang kemudian Divya dihukum 7 tahun penjara bagaikan film action bersambung 7 tahun kemudian, setelah bebas dari penjara, Divya menjalankan hari-harinya seperti biasa. Namun, lima bulan kemudian, setelah dia bebas dari penjara, Divya tewas ditembak oleh pemilik hotel Abjit Singh. Divya Pahuja, mantan model cantik itu tewas di usianya 27 tahun dengan cara ditembak di kamar hotel Gurgaon. Awalnya, jenazah Divya tergeletak di kamar nomor 111 setelah menghabisi nyawa Divya, pelaku kemudian menghubungi temannya bernama Anuk untuk meminta bantuan. Namun, Anuk menolaknya. Lalu, dia menghubungi polisi, melakukan kejadian itu pada malam hari. Akan tetapi, laporannya kurang jelas tentang di mana jenazah itu diletakkan, sehingga petugas polisi yang datang untuk menyelidiki salah masuk kamar polisi memeriksa kamar nomor 114. Mengetahui adanya petugas polisi yang datang, kemudian Abjit Singh meminta dua orang temannya yang lain bernama Barajgil Gil, Raffi Bandra, untuk membantu kejahatannya. Dan dia pun meminta bantuan dua orang anak buahnya yang bekerja di hotel itu, bernama Om Prakas dan Hemraj, untuk membantu membuang jenazah dengan menyeret tubuh korban dari kamar ke parkir mobil lalu memasukkan jenazah Divya ke dalam bagasi mobil BMW. Setelah itu, para pelaku kabur dari sana. Perbuatan mereka terekam kamera CCTV yang telah diperiksa oleh polisi. Para petugas kemudian mencari keberadaan mobil BMW yang ditemukan ada terparkir di halte bus di Patiala. Namun polisi tidak menemukan jenazah di mobil itu hanya ditemukan noda darah pada mobil itu. Menurut dugaan polisi, jenazah Divya kemungkinan dibuang ke sungai. Hingga konten ini dibuat, masih dalam pencarian. Tiga orang berhasil ditangkap. Abjid, Om Prakas, dan Hemraj. Sedangkan Barraj dan Raffi masih buron. Jenazah Divya pun belum ditemukan. Saat diinterogasi polisi, Abjit Singh mengaku bahwa dia diperkenalkan dengan Divya melalui gangster lainnya yang bernama Binder Guraj. Orang yang juga pernah dikaitkan dengan kasus tewasnya Sandip Gaduli. Singh pun mengatakan kepada polisi bahwa dia telah mengenal Guraj selama 15 tahun. Dia pun mengatakan bahwa Divya memerasnya dengan video dan foto-foto cabul untuk memeras uang darinya. Sing meminta Divya untuk menghapus semuanya yang dia rekam di ponselnya. Namun saat itu Divya menolak untuk menghapusnya. Diduga video cabul itu dijadikan alat untuk memeras Sing, sehingga terjadilah keributan yang berakhir dengan pembunuhan pada sore hari itu. Namun pihak keluarga Divya yakin bahwa dia dibunuh oleh orang-orang suruhan dari keluarga gangster Sandep Gadoli. Mereka yakin atas dasar temuannya bahwa saudara perempuan Sandep, Sudes Kataria, dan saudara laki-lakinya, Bram Prakas, bersama dengan Abjid, telah terdaftar sebagai pemilik hotel itu. Penyelidikan pun masih berlanjut. Petugas polisi masih mengumpulkan bukti-bukti dan menyelidiki hal-hal yang mungkin benar adanya. Demikianlah kisah kali ini. Semoga jenazahnya segera ditemukan dan pelakunya dihukum seberat-beratnya. Semoga kita semua dijauhkan dari perbuatan jahat dan Allah melindungi kita semua dari orang-orang jahat. Terima kasih sobat you love. Salam.